Pipan kay, pepete pipan kay, pepete pipan kay, ala pipan kay. Ma chère, tu es de bonne humeur aujourd'hui. Sa pa kapav tann sega, mwa, kouma tann sega pou gagn babad. Eh ben, zisteman, eski to konn lorizinn sega? Be wi, to pou tann dan radio, mwa. Lydia, non. Hein? Non. Trouve to pa konn to bann zanset. Justement, on en parle. Si to'nn grandi dan Moris, to bizin deza trouv to tonton Zanzak ek to matant Zaklinn pe kas lerin anba anba, ou sinon to'nn deza dans enn sega, ou o minimum to'nn deza tann enn sega. Si zame to'nn tann enn sega, ena enn problem la, mo kamarad. Bref, sega li existe dan plizier lil de Losean Indien, kouma Moris, Rodrig, La Réunion, Sesel, Chagos, Agalega, et cetera. E sak lil ena enn nom ek enn ritm diferan pou zot sega. Par exanp, Moris, se sega tipik. Rodrig, se sega tanbour, ki pli rapid, ek zot ena osi sega lakordeon. La Réunion, se maloya, e Sesel, se moutia, ki enn tipe pli lan. Dapre Wikipédia, le séga se danse en dandinant les hanches et en tournoyant sur soi-même au rythme du son. L'homme danse autour de la femme comme un jeu entre le cavalier et la cavalière. Démonstration. Une bonne démonstration, s'il vous plaît. Et toi ? Et toi ? D'accord, merci. Allez, allez, allez. Ayo, donn li so disik. Et toi ? Bon, malgre ki sega li mari lagam, li'nn pran nesans dan violans lesklavaz. Bann esklav ki ti viv Moris ti sorti diferan parti Lafrik ek Madagaskar. Donk, zot pa ti ena mem langaz, ni mem koutim e ankor mwin mem lamizik. Me parfwa, apre enn dir lazourne travay, sa bann esklav la ti retrouv zot otour enn dife, ek zot ti les zot ale a bann dans ek bann san de zot diferan pei. Zour apre zour, sa bann diferan stil lamizik ek dans la inn melanze pou kre enn nouvo stil lamizik ek dans. Kan langaz kreol inn fer so laparision, zot inn azout bann parol lor sa ritmik ki zot ti'nn deza kre la. E katang kete katoutou tang tang, le séga est né. C'était quoi ce... D'ailleurs, selon des étymologistes, le mot séga viendrait de l'est de l'Afrique et se rapproche du mot tchega qui décrit une danse au Mozambique. D'autant plus qu'en swahili, le mot séga décrit l'action de retrousser ses vêtements. Oh, kan samem nou ler sega koumsa. Exactement. Bref, pou zwe sega, bann esklav pa ti ena bann bon linstriman. Donk, zot ti ranz bann linstriman avek bann zafer ki zot ti ena otour zot. E parmi sa bann linstriman la, ti ena le fameux trio, ravann, ki zot ti ranze ar dibwa goyav e ki ti rekouver ar lapo kabri, maravann, ki ti bann tiz fler kann ki ti aligne lor de ranze, e omilie ti ena swa bann ti roz, swa bann biy an metal. Ti ena lagrin kana osi, lagrin kana. Sa osi. E finalman, triang, ki ti enn bout feray dan form enn triang. Par laswit, zot inn osi servi bann instriman kouma le bobr, sa, e le makalapo. Par laswit, avek levolision di sega, inn gagn lezot linstriman kouma lakordeon, le krapo, le katcha-katcha, le djerikan, et cetera, et cetera, et cetera. Pandan peryod lesklavaz, sega ti konsidere kouma enn lamizik malsin, ki ti tro sexiel e ki swadizan ti fer latet so, setadir ti mont latet dimoun. Akoz samem, sertin kolon ti anpes zot bann esklav pratik sega. Bann lezot kolon, zot, zot ti veye kisannla sort ar kisannla, dans ar kisannla, e sirtou konbien letan sega pou dire. Apre labolision lesklavaz, wi, mem apre labolision lesklavaz, ti touzour ena enn stigma otour di sega, a tel pwin ki bann la ti bani sega de lespas piblik. Me bon, erezman, bann zafer inn evolie gras a bann personaz anblematik kouma Joseph Alphonse Ravaton, alias Ti Frer. Li konsidere kouma le roi du séga mauricien parski li'nn ed pou popilariz e destigmatiz sega tipik. Li ti sant an kreol, malgas, bhojpuri ek li'nn azout lakordeon o trio ravann, maravann, triang. Bizin kone ki mem dan so lepok, sega ti ankor konsidere kouma enn lamizik vilger, ki pa ti o norm de la sosiete dantan. E pourtan, Ti Frer ti fer li enn devwar sant sega partou, lor laplaz, dan vilaz ek dan tou bann fet. An 1948, li mem fer met so premie sega ki ti apel Tamasa lor enn 45 tour, ki fu le premie 45 tour kree a Moris. Lane apre lane, nou gagn osi lezot lanblem di sega tipik, kouma Marclène Antoine, Serge Lebrasse, Marie-José Clancy, Michel Legris, Roger Clancy, Aimé Noir, pour ne citer que quelques-uns, e zot osi zot inn kontribie pou fer sega evolie. Sans oublier aussi la nouvelle génération de ségatiers mauriciens ki nou tou kone, e zot osi zot pe pous bann limit du séga mauricien ankor pli lwin. Bref, sega li pou form azame parti nou l'ADN morisien ki'nn kree apartir enn kri de lam bann esklav. C'était le 16e épisode de Kiete. J'espère vraiment qu'il vous a plu. Si vous avez d'autres idées de thèmes, n'hésitez pas à les mettre en commentaire et ils apparaîtront peut-être dans une prochaine vidéo. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre Kiete. Ciao !